Ô moi, ô vie, les questions sur ce sujet qui me hantent, les cortèges sans fin d'incroyants, les villes peuplées de sots, moi-même qui constamment me fais des reproches. Car qui est plus sot que moi, et qui plus incroyant? Les yeux qui vainement réclament la lumière, les buts méprisables, la lutte sans cesse recommencée, les pitoyables résultats de tout cela, les foules harassées et sordides que je vois autour de moi. Les années vides et inutiles de la vie des autres à qui je suis indissolublement lié. La question, ô moi, si triste et qui me hante, qu'y a-t-il de bon dans tout cela, ô moi, ô vie? Réponse. Que tu es ici, que la vie existe, et l'identité, que le puissant spectacle se poursuive, et que peut-être tu y contribueras un poème. À pied et le cœur léger, je pars sur la grande route. Bien portant, libre, le monde devant moi. Le long chemin brun devant moi conduit partout où je voudrais. Désormais, je ne fais plus appel à la chance. C'est moi-même qui suis la chance. Désormais, je ne pleurniche plus, je ne diffère plus, je n'ai besoin de rien. J'en ai fini avec les malaises des gens casaniers, avec les bibliothèques, les critiques et les plaintes. Vigoureux et content, j'arpente la grande route. La terre, je n'en demande pas plus. Je ne demande pas que les constellations soient plus proches. Je sais qu'elles sont très bien là où elles sont. Je sais qu'elles suffisent à ceux qui les habitent. Pourtant, même ici, j'emporte mes délicieux fardeaux d'autrefois. Je les emporte, hommes et femmes, je les emporte avec moi, partout où je vais. Je jure qu'il m'est impossible de m'en débarrasser. Je suis plein d'eux, et je les remplirai en retour. Toi, route où je m'engage en regardant de part et d'autre, je crois que tu n'es pas tout ce qui est ici. Je crois que beaucoup de choses invisibles sont aussi ici. Toi, air qui me fournit le souffle pour que je parle. Vous, objets qui empêchaient mes pensées de se disperser et qui leur donnaient forme. Toi, lumière qui m'enveloppe, moi et toutes choses, dans ton flot délicat et égal pour tous. Vous, sentiers creusés par les pas, dans les creux irréguliers au bord des routes, je crois que vous êtes secrètement chargés d'existences invisibles. Vous m'êtes si cher. Vous, rue d'allée des villes. Vous, solides de bordure des trottoirs. Vous, bacs. Vous, planches et pieux des débarcadères. Vous, parois garnies de madriers. Vous, navires lointains. Vous, rangées de maisons. Vous, façades percées de fenêtres. Vous, toit. Vous, porches et entrées. Vous, couronnements et chardons de fer des murs. Vous, fenêtres dont la paroi transparente pourrait laisser voir tant de choses. Vous, portes et perrons. Vous, arcades. Vous, pierres grises des rues interminables. Vous, carrefours piétinés. À tout ce qui vous a touché, je crois que vous avez pris pour vous-même quelque chose et que vous voudrez maintenant me transmettre secrètement cette même chose. Que vous avez peuplé de vivants et de morts, aux surfaces impassibles, et que leur âme voudrait se manifester à moi et me témoigner de l'amitié. La terre s'étend à droite et à gauche, le tableau vit. Chaque partie apparaît sous son jour le plus favorable. La musique s'ajoute où l'on a besoin d'elle et cesse là où l'on n'a pas besoin d'elle. La voix joyeuse de la route publique, le sentiment frais et gai de la route. Ô grande route que je parcours, me dis-tu, ne me quitte pas? Dis-tu, ne t'aventure pas?
Si tu me quittes, tu es perdu, dis-tu. Je suis bien préparée, mon sol est bien battu, et je suis acceptée de tous. Reste-moi fidèle. Ô route publique, je te réponds que je n'ai pas peur de te quitter. Pourtant, je t'aime. Tu m'exprimes mieux que je ne puisse m'exprimer moi-même. Tu serais pour moi que mon poème. Je crois que les actions héroïques ont toutes été conçues au grand air. Et tous les libres poèmes aussi. Je crois que je pourrais moi-même m'arrêter ici et faire des miracles. Je crois que j'aimerais tout ce que je trouverai sur la route et que quiconque me verra m'aimera. Je crois que quiconque je vois doit à coup sûr être heureux. À partir de cette heure, je décrète que je suis affranchie des limites et des lignes de démarcation imaginaires. J'irai où il me plaira. Je serai mon propre maître absolu et total. J'écouterai les autres, examinerai attentivement ce qu'ils disent. Je m'arrêterai, observerai, accepterai, contemplerai, avec douceur, mais avec une volonté irrésistible. Je me libérerai des étreintes qui voudraient me retenir. J'aspire de grandes gorgées d'espace. L'Est et l'Ouest sont à moi, et le Nord et le Sud sont à moi. Je suis plus vaste et meilleur que je ne pensais. Je ne savais pas que je contenais tant de qualités. Tout me semble beau. Je peux répéter encore et encore aux hommes et aux femmes, vous m'avez fait tant de bien, je voudrais vous en faire autant. Je vais en chemin puiser des forces nouvelles pour moi-même et pour vous. Je vais en chemin me répandre parmi les hommes et les femmes. Je vais jeter parmi eux une allégresse et une robustesse nouvelles. Si quelqu'un me renie, cela ne me gênera pas. Mais quiconque m'acceptera, homme ou femme, sera béni et me bénira. C'est ici que se produisent les flux de l'âme. Les flux de l'âme viennent du dedans, par des portes cachées, sous des berceaux de verdure. Ils provoquent des questions incessantes. Pourquoi ces désirs? Pourquoi ces pensées qui vous viennent la nuit? Pourquoi y a-t-il des hommes et des femmes tels que lorsqu'ils sont près de moi, le soleil dilate mon sang? Pourquoi lorsqu'ils me quittent, mon pavois de fête retombe-t-il faible et languissant? Pourquoi y a-t-il des arbres sous lesquels je me promène jamais sans que descendent sur moi de vastes et mélodieuses pensées? Je crois qu'elles sont suspendues là, à ces arbres, hiver comme été, et que toujours elles laissent tomber des fruits lorsque je passe. Qu'est-ce que donc que j'échange si soudainement avec des inconnus? Avec ce cocher, alors que je voyage sur le siège d'à côté de lui? Avec ce pêcheur qui tire la Seine le long du rivage alors que je passe par là et m'arrête? Qu'est-ce qui fait que je réponds à l'amitié d'un homme ou d'une femme? Qu'est-ce qui fait qu'ils répondent à la mienne? Allons, qui que tu sois, viens, voyage avec moi. En voyageant avec moi, tu trouveras ce dont jamais on ne se lasse. La terre ne lasse jamais. La terre est rude, silencieuse, incompréhensible au premier abord. Ne te décourage pas, persévère. Il y a là des choses divines soigneusement enveloppées. Je te jure qu'il y a des choses divines, plus belles que les mots ne sauraient dire. Allons, il ne faut pas nous arrêter ici. Quelque délicieuses que soient ces provisions amassées, quelque agréables que soit cette demeure, nous ne pouvons pas rester ici. Quelque abrité que soit ce port, et quelque calme que soient ces eaux, nous n'avons pas le droit de jeter l'ancre ici. Quelque accueillante que soit l'hospitalité qui nous entoure, il ne nous est permis d'en jouir que pendant un peu de temps. Allons, voici les plus puissantes raisons de partir. Nous voguerons sur des mers inexplorées et sauvages. Nous irons où soufflent les vents, où se brisent les vagues, et là où le clipper Yankee file toute voile dehors. Allons, à nous la puissance, la liberté, la terre, les éléments, la santé, le défi, la gaieté, l'amour-propre, la curiosité. Allons, loin des formules, loin de vos formules aux prêtres matérialistes aux yeux de chauve-souris. Le cadavre en putréfaction obstrue le passage, il ne faut pas attendre plus longtemps pour l'enterrer. Allons, pourtant je te préviens,
Celui qui voyage avec moi a besoin d'une endurance, d'un sang, de muscles excellents. Nul homme ou femme ne peut subir cette épreuve sans y apporter courage et santé. Ne viens pas avec moi si tu as déjà dépensé le meilleur de toi-même. Écoute, je serai honnête avec toi. Je n'offre pas les prix faciles à obtenir d'autrefois, mais j'offre des prix neufs et difficiles. Voici l'existence qui l'attend. Je n'amasserai pas ce qu'on appelle la richesse. Tu répandras une main prodigue tout ce que tu gagneras ou acquéras. Tu seras à peine arrivé dans la ville où tu te rendais, à peine installé à ta convenance que tu entendras un appel irrésistible qui te dira de partir. Tu essuieras les sourires ironiques et les moqueries de ceux qui resteront derrière toi. Quelles que soient les marques d'amour que tu reçoives, tu n'y répondras que par des baisers d'adieu passionnés. Tu ne permettras pas que te retiennent ceux qui tendront vers toi leurs mains suppliantes. Allons à la suite des grands compagnons et pour être de leur nombre. Eux aussi suivent la route. Ce sont des hommes prompts et majestueux. Ce sont les femmes les plus belles. Ils se plaisent sur les mers calmes comme sur les mers tempétueuses. Marins de main navire, marcheurs de main chemin, habitués de main pays lointain, habitués de très lointaines demeures. Ils ont confiance dans les hommes et dans les femmes, ils observent les villes, ils baignent dans la solitude. Ils s'arrêtent et contemplent les touffes d'herbe, les fleurs, les coquillages du rivage. Ils dansent aux noces, embrassent les fiancés, veillent avec tendresse sur les enfants, donnent naissance aux enfants. Soldats des révoltes, ils se tiennent au bord des tombes béantes. Ils descendent le cercueil. Ils voyagent d'une saison à l'autre, d'une année à l'autre, des curieuses années dont chacun se dégage de celle qui la précède. Ils voyagent comme avec des compagnons et ce sont les diverses phrases d'eux-mêmes. Ils s'avancent hors des jours latents et en germe de l'enfance. Ils voyagent gaiement en compagnie de leur propre jeunesse. Ils voyagent avec virilité barbue et robuste. Ou bien voyagent avec leur féminité ample, insurpassée, satisfaite. Ils voyagent avec leur vieillesse sublime d'homme ou de femme. Vieillesse calme, épanouie, ample de toute l'ampleur hautaine de l'univers. Vieillesse qui s'écoule libre grâce à la délicieuse et toute proche liberté de la mort. Allons, en route pour ce qui est sans fin, comme sans commencement. Pour endurer beaucoup, longue marche le jour, repos la nuit. Pour les fondre dans le voyage vers lesquels ils tendent et les jours et les nuits vers lesquels ils tendent. Pour les fondre encore dans un départ pour le plus grand voyage. Pour rien avoir nulle part que tu ne puisses atteindre et dépasser. Pour ne concevoir d'époque si lointaine qu'elle soit que tu ne puisses atteindre et dépasser. Pour ne voir aucune existence de Dieu ou de quiconque que tu n'y parviennes aussi. Pour ne voir aucune possession que tu ne puisses posséder, dont tu ne puisses jouir sans labeur ni achat, dont tu ne puisses t'approprier la joie sans avoir à t'en approprier une seule parcelle. Pour prendre ce qu'il y a de mieux dans la ferme du fermier, l'élégante villa du riche, le chaste bonheur du couple bien assorti, les fruits du verger et les fleurs du jardin. Pour prendre ce qui te convient des cités compactes que tu traverses. Pour emporter des édifices et des rues avec toi partout où tu iras par la suite. Pour cueillir dans les cerveaux l'esprit des hommes que tu rencontreras. Pour cueillir l'amour dans leur cœur. Pour emmener tes amants avec toi sur la route, bien que tu les laisses derrière toi. Pour considérer l'univers lui-même comme une route, comme beaucoup de routes, comme des routes pour les âmes en voyage. Tout s'écarte pour la marche des âmes. Toutes les religions, toutes les choses solides, les arts et les gouvernements, tout ce qui a été ou est visible sur le globe, ou sur n'importe quel globe, se range dans des niches ou des recoins à l'approche des processions de l'âme, sur les grandes routes de l'univers. De la marche des âmes, des hommes et des femmes sur les grandes routes de l'univers, toute autre marche est l'emblème et l'aliment nécessaire. Toujours en vivant, toujours en marche, majestueux, Solennel, Triste, Recueillis, déconcerté, déchaîné, Turbulent, Mécontent, désespéré, orgueilleux, aimant, dégoûté, accepté par les hommes, rejeté par les hommes. ils vont. Je sais qu'ils vont, mais je ne sais pas où ils vont. Mais je sais qu'ils vont vers le mieux, vers quelque chose de grand. sors de ce noir emprisonnant, sors de derrière ce paravent. Il est inutile de protester, je sais tout et je le révèle. Allons, la route est devant nous, elle est sûre. Je l'ai essayée, mes propres pieds l'ont soigneusement essayée. Que rien ne te retienne. Que le papier reste blanc sur le pupitre et que le livre reste fermé sur le rayon. Que les outils restent dans l'atelier, que l'argent reste sans être gagné. Que l'école reste où elle
les. Ne t'occupe pas du cri de l'instituteur. Laisse le prédicateur prêcher dans sa chaire. Laisse l'avocat plaider devant le tribunal et le juge exposer la loi. Camarade, je te donne la main, je te donne mon amour qui est plus précieux que l'argent. Je te donne moi-même qui vaut plus que le prêche ou la loi. Veux-tu me donner toi-même? Veux-tu venir en voyage avec moi? Allons-nous rester attachés l'un à l'autre aussi longtemps que nous vivrons?